banale tamani Mukirai banale tamedoni Yae akila bareta kari Wae usila bareta luna Pagi-pagi lari umamane Sanjo kapatang napatana Abwi ubi lalu abwi sabong Wabi gigi letak kepui muncul Yonan coba Laden sangkola Sungai pangkama Monjak la ujung Buang onde anda Yang talale Atunya. Gosipkan dua-dua mula dan dalam padi bungonya jatuh roti go. Yo coba bawa dua tadi bahasa nanti lama mengata tu kilo jadi. Siboga tapi kini conok kabarat saja pandan conok kabarat kawan indak nama olah ini manu kawan kadang bawa pandan tapi tempat aja sampan marine ju saja pandan ularin tapi tempat gue nyalip kadang melangku dari malam potong tiok kesawar madakkan kayu itu pengelanya mungkin indak ke pantai lain lagu pantai lagu kuat Lagu pantai pai lalu uang ampak bagaran pagi tunggu lagi tenat temu asamkan dia sambil buka tiga asam tiba limbing ambil asam panggul ilimbe langkita mulai di dalam ayah kerabit tujuh dari pagi mengaku 6 sampai pulang ke tangai kena lupa badan let sabit soga tapi kini dah bansat saja badan dah bansat kawan indak menyapu lah ini mano kawan kawan menyapu sulit berkamban juragan bansat sabata rokok kekane ju saja badan mulai dan jatuh bansat dan cukup kabatengang menangi awak untuk tio batengang tidakkan mengabatengang tidakkan badan puluh utang banyak mungkin indak kalan selai berkaulan selamat tambaju gola-golan sepai bertukuk 2 bulan tampak dan jelas sampai papi dan kayu kaman nunggu kotibo dan kayu kaman nunggu sungkuit labaran yang ketidiam katukan ayam dan ikabe utang nindak dapat kata bayi sifat 20 dan bapak kaya mengakoni melacak nona
merupakan satu waktu tago mata kawan geliang jalan coda jatuh kanau juo tampuk kalah ayu netuhane ada rokok alui pae timbakau padang yo elok rasonyo timbakau dare kok nyampang lah abi besok tulang ngadang bagoleh pulang karangangai nekawane kok kacang painge olah di dalam padi sulasi tumbuh dan dosit cere kabawa jatuh olah sularoni kok talwe la baju pai labuan kapal landola turun olah dosit koci nalabia bana makawan jonendang ko sampai kana rancak la inge le daerah katiko kini yo suli madai besok kita kok lagae kok nyampang lah tibo penyakit tu majange layu ndak dai lutui kok lagu yarang main dak laka cinta langai Tuhan ko jadi bertanam padi hari dan sadang molat tinggi hari kiro-kiro menuju dan jam 1 ko sulasi bungo molat tapi tabe botondola anyui kamu aru nalabia bana le kawan bakatokan wa dalat tau bana madai dal diden padusi mode kini maco iko alanggam rumah mode kini kolai banyak kibeswek yang dalam saku mako le tabue gadung do toko galapan tingke anak tiri kamu apa ne Tuhan banyak binti ni ya. Dilasik mudo tabali setengah mola dan 2 kilo katoko mola bali lekai yo suli besok labasik diawak nantasu usalo anak tiri le madan kai ibu nak kandung lasa bantu udang langain silasi mola mananga koto ko balanse ado mola ritapil
Kodiaro lo kini lekawane kabun sana agak dalanggam sana mode kini. Kok sayanginyo kawa madaira katiko kayo ko banse la sorang nangwenkan detuan alanya juo moladen padi di ladang kok talang tinggi moladen badaun mudo di parak tumbuh moladen manularo kok badada ado di tapien iyo juo bakato urang sayang dini ketiko ado sayang bun sana ketiko kayo kobanse seorang manangwengkan kini bapantokan di jalai muladen tapi tabe tunggu sarumpun di lereng tanah nalabi labana dan sampaikan kolek takana daerah lawak kagai ke kampung dahulu karewan. Saja talang meladen di dalam kotor di malam indah telayokkan dianggang indah tertabakan jauh ratanya si Palembang di balik pulau Wasoduo dan selama lama mengati modeiko ko malam indah doleh telalokkan siang indah tersanangkan hati kusui pangan bimbang kece hati natago yuwo netuene titiran mola dan penetapan hingga di batang mola siandalie muawak tua tiga pembimbang sejarum indah dolei
Sayyidi Sumayang Rasulullah Lesan sebadan kumakaran hati kece hati nak kayo dua tuane Rabanyo mula ke dalam tanjuan kesawah tanam padi. Rekan. Kau tempo mula dan matang kembelu Rabanyo lalu mula ke dalam banda. Mayo bedo kawan kita kok lagai kok nyampang di rumah madai dalai besok kok tabuan. Kok pulanglah ke kampung mula den sana kok lah banci kok le banyak besok kepiang dalam saku le bisa ke pungasan pulang makan kok bansik bakal we di palangan tak dekawan Di mana kesawah dan tanam padi kini lah badai mudo-mudo. Di mana lah badan mekawan indah kamarase. Waktu tago dah olu duya bakaca lagai kini badan manangguakan. Laba sabab madaira lera sumando kawa kok nyobanci patigan sawah bajapui ne tuane ini boleh pergi melihat ya pamatan sulasir sinan kamanyulai ko babu mola ado mola di bukit putih jelak manjelo sularo coy ko madare lana sikito madabe laki-laki ndak ubahnya roda contong taruh pajapan Katiko baru tago dai lai urang pakai sulit banat tapak tabuat tali kok laputui oyun takongkang di jajang sajo lepuan talang marimbun mula dan di dalam para si injalai dan josulasi babungo ado nyorampak tinggi yo malang tuang dagang indah agung sana yo sulit ko indah labanan padi dagang saja elorang bilang hari kola de nambah mola kini sudah siap tapi ganjo kini mola ganjo di ladang indah ganjo
apa ini para lain tunggulah bangga ganjo di para lah di lambo. Yo apa tandono ganjo mola lah di lambo. Kaladang mola rentabang lah kudu sularono jatuh julai menjulai. Mayo bedo rasonyo le awak kok lagai tantu masuk kini lah tibo masuk di orang. Main tak masuk kawan di awak lain kok ditunggu balik masuk tibo di awak. Masuk di awak madai dalai latta lampau. Apa tandonyo masuk di awak latta lampau. Makola baumu besok kita 90 kalawi nak kata kau Macam bahasin lo ya kalau ya. Dalam buku ada. Pantokan kosli ayah ia bertabek no buat pinang ayah pandare di sinan sulasi kamanjulai sadang bagantang ada panua kosumpi la pulo kadidaki mana lah biar mana le sobat pasampaikan yo bedo mandoi kita kok lagai kok nyapang keturi yuati nangkari nan bedo kok kananya besok no ineng minta cari sedangkan turun di janjang mando lamangan konun kok buki kadidaki Ya Allah babelo mula dengan ia dalam tabe babelo ditantang di negari tondo batondo kamu aro hiyo lagu mi besok kita kok lagai awak lalita dari salero agak kare maroko minta surya